Ni yn nosbarth y ddafod 2 flwydd neu hun Beltex. A'r un sydd ar frig y rhestr ar hyn o bryd yw Buckle Farm Cumbria. A ti yn iawn, mae'r ein wedi gwneud yn dda iawn dros y flwyddyn diwethaf yma. Odyn, Gyda'r bryd yma. Maen nhw hefyd yn ac yn dangos fel mae'n digwydd, Meinir am y tro cyntaf mae'n sioe frenhinol eleni wedi dod o Loegr a yma wy'n siŵr gyda rhywbeth o safon yn amlwg neu bydden nhw ddim yn trefeili mor bell. Mae'n hyfryd o beth bod pawb o phopeth yn dod mae i ddangos os bod creadur dad a ti dod i ddangos yn y sioe frenhinol. Maen nhw'n dod o'r Alban o bob man yn dyn nhw. A mae'n braf o beth bod ni'n gallu rhoi y cyfle iddo nhw. Ynddo fe? O'n i'n gallu gweld fan hyn cig fe, fel o'n i'n gweud, yn gwir ystod y gair, ni'n gallu gweld y dorf wedyn yn gwylio'r cystadlu. A mae e'n bwysig yn dweud bod y sioe yma'n darparu llwyfan i ddangos i weddill y byd. Odi. Be ni'n gallu cynhyrchu fel ffermwyr? Odi, yn sicr, ond ti'n gallu teimlo hefyd y tensiwn sy'n ma ar y funed. Wyt ti a funed siarad flat out fan hyn. A mi'n credu bod pawb yn clywed ni, achos mae pawb mor dawel ma. I feddwl bod gymaint o growd ma, mae'r tawelwch yn anhygol. Mae pawb, mae tensiwn mawr ma, maen nhw'n aros i weld pwy sydd yn mynd i fynd â hi. Achos fe all yr enillydd fan hyn wrth gwrs mynd ymlaen i fod yn byr campwriaeth a mynd ymlaen i ennill y cwbl sydd yn y sioe. Mae pawb eisiau rosetfach goch. A pan bod ti'n cael y rosetfach goch na, mae'n hyfryd o beth. A wederth y ti, tasen ni'n cael rosetfach goch mae Lenny, byddai'n cael lle teilwng gan bod ni'n dathlu'r 100 mlynedd hefyd yn dyfa. Mae'n sioe bwysig iawn eleni ydi glei, y ganfed sioe wrth gwrs. A da ni'n dweud, mae'r sioe wedi darparu gwasanaeth amrysiadwy i'r diwydiant dros y blynyddoedd hefyd yn dweud. Chi wedi gweld newidiadau enfawr yn y diwydiant dros y blynyddoedd, ond mae'n parhau i gofio'r greiddiau sef ar ddangos y safon o gynnyrch ni medru cynnyrchu fan hyn yn y wlad. Wel ie, ni'n cael parch wrth ddod â'r creadur i fan hyn. Nid unrhyw creadur byddai ti'n dod i'r sioe, a wrth ddod â nhw i'r sioe, mae'r byd i gyd yn rhoi parch i ni. Maen nhw'n gweld faint o waith mae'r ffarmwr yn rhoi i fewn i amaeth i gynhyrchu cig o safon, a beth mae amaeth yn rhoi yn ôl i'r byd i gyd. Di ni ddim, a bod yn onest i ti, wy'n teimlo y clod hanner yr amser. I ni gyd, allan ni fi mlaen, mae'n i siarad am y prisiau ar y funed ar y farchnad. Mae'n dorcolonus ar y funed, a pa fath o beth sydd da ni, mae'n sigledig iawn ar y funed. Ond mae'n rhaid i ni barhau i wneud beth ni'n wneud orau. Mae'n rhaid. Mae'n ffordd o fyw. Wel, mae fanwy, dwi'n credu bod yna ganlyniad. Dwi'n credu bod y beirniad mae wedi rhoi y ffon ar ochr y caf yn hyn sydd yn golygu fel arfer bod e'n mynd i fynd mlaen i roi y rosetta. Ie, wir i ti Meinir. Mae wedi cydio yn y ribannau. Odi. A riban coch yn mynd i fferm Buckle Cumbria. Arbennig o dda. Fi'n gwybod bod hon wedi cael llwyddiant yn y gorffennol ar fe fydd hi'n bwerus nes mlaen hefyd. Odi, arbennig. A'r ail wobr yn mynd yn ôl i Gymru. Ffantastig. Gwych. Diolch o galon. Diolch i ti.